Tuni ka lungsim ah pulak ding ka lunggulh Lai Siangtho mun hong sim ning. Korintu nihna a lian 6 a neu 16 le 18. Bang hang hiam cih leh Pasian in ka mite lakah tengin amau tawh ka omkhawm ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi. A masa in ah Pasian in kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi ahi ding uh hi. Pasian mite, Pasian le Pasian mite cih maw. Tua ciangin ah, 18na hi inteh maw hih lai-ah. Tua ahih manin vanglian Topa keimah in kong gen in ah, amaute tawh kikhenin amaute kiang panin paikhia unla, a siangtho lo peuhmah sukha kei un. Tua hileh note ka hong ngai ding hi. Kei pen note Pa, kei le simkhawm ni leh, kei pen note Pa hong hi in, note keima tate na hi ding uh hi, na ci hi. I simkhiat Topa kammal tungtawn mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni taka ka pulak nop pen Pasian mi le Pasian ta. Awging ah zong kisuaksak hiam thei keng, ahi khang a mailam khawng bek ahih ciang awging ah laimai tampi kingah lo ahih ciang tuni in ah ka gen nop teng gen ni. In nai bangzah ciang ding a leng uh e. Hun tampi bei khin ci. 4 le 5. Aw, 4 le 15. Aw. Hun tua kong cih mah, kei hun zat ding ciang a pen vai tam thei den kei ne. I gen nop mahmah kigen tung zo lo a kikhawl thei. Hamphat dan a tuamtuam hi in maw, hihte pen ki-en theih zong hi khol kei in ah. Pasian mi, Pasian ta cih. Pasian mi cih tawh lungngai leng. I theihsa mah bang Pasian mi pen Israelte, i tizila mite, teeltuam minamte hi in ah. Pasian in a teeltuam minamte hi napi in ah, Pasian pen amau in ah Pasian zong ci ngam lo maw taw, Zavuih khawng ci in ah a sam ngam ngiat lo ahi ve maw maw. Pasian pen Pasian a nei hi napi in ah, Pasian mi hi napi in ah, hih a nuai-a den a i simsa mah bang, eite leuleu pen hehpihna hun sungah Jesu Khazih hangin Pasian pen Pa a neite hi ve. Amen. Pasian mite in ah Pasian pen Pa ci in ah khatvei bek zong sam thei lo uh ahi ve maw. Ahi hangin eite leuleu pen Pasian hehpihna hun sungah en pen Pasian pen Pa a cite hi ve. I kilamdan dan. Hih Pasian mite nuntakna en leng, a tawntungah i thalakna zong hi in ah, Egypt gam pan hong paikhiat theih nadingun Pasian man a mite a ding zing vaihawmin na lamdang tuamtuam sawmval bang Egypt gamah, Pharaoh mai-ah Pasian in laksakin Mosi tawh Egypt gam saltanna panin ah pikhia in ah kum 400. Khatvei lungngai ing e. Pasian in Abraham tungah na suan le khakte kum 400 mi nenniamna, minam dangte lakah mi nenniamna thuak ding hi ci in ah. Ahi zong paikhiatna tak ciangin ah kum 430 sal a om uh hi ci leuleu ahi maw. Ta lungngai in ah, a koi lai Pasian thu pen kitukalh kei a le 430 ci, 400 khawng ci in ah, Abraham tungah kum 400 ci a, tu paikhiatna tak ciang 430 ci mawk hiam cih khawng ka lungngai leh, a taktak bel a na hi mah hi. Kum 400 pen sal a tan uh hi in ah, kum 30 pen zawtah kumpi a sep sung teng kum 30 hi tuak ahi ve maw. Tua hi ciang kum 430 bel Egypt gamah a na om veve uh hi maw. Tua panin ah Pasian pikhia in ah na lamdang tampi piang a mite tungah, Pasian mite tungah Pasian in a lah thu. Mate, sun in ah meikhuam tawh, meipi tawh lamlakin zan ciangin ah meikhuam tawh lampi in ah Pasian ompihna, Pasian makaihna ngah uh in ah, tui a duh ciang suangpi pan phulsakin, an a duh ciang manna khiatin vantung mi an hiai zen ahi ve maw. Sa a duh ciang vamim sa pian, Pasian i sikna le Pasian ompihna, Pasian tonpihna bek dom lo in ah, gam tampi, kumpi tampi gam kantan uh in ah, zoto saksak, Pasian in amah a lampi uh honsak i cih ngaihsut ciangin, Pasian a mite tungah bangzah takin ah panpih in, huh in, kem in, makaih in, sik hiam cih pen a mite tungah Pasian hoih dan le Pasian hehpihna na lianpi kimu mate. Ahi zong tua Pasian i makaihna pen a taktakin a mite a dingin ah a pualam vive pan makaihna hi ve. A pualam vive pan makaihna hi. In na lamdang tampi Pasian in sem napi in Pasian makaihnate i et tak ciangin a pualam vive pan makaihna hi in ah, Israel mite a ompihna, a sikna, a makaihna, a lih a dalna, a hutnate pan kipan Kanaan ngam dongah a kha Pasian in a paisakna pen Pasian mite ahihna tungtawn vua Pasian nasepna, makaihna lianpi tampi kimu in, thangah peuhmah hi hang, tua mah tawh zong tampi tak thala hi hang. Ahi zong tuni in ah a deuhdeuh in ah i lungngaih dingah ka deih pen, ei pen Pasian mite hi loin Pasian tate hi hang. Amen. Oh, Pasian mite tawh kisai in ah hih India Mizo gamah Mizote mate, tenah Ephraim suan a mangthangte ci in ah Israel a zuan pawlkhat om mate, thei hang mate. Tuate khawng om in ah, hih ten pen bang thupisak uh hiam cih leh Pasian mi hih ding a thupisak uh ahi ve uh maw. Israel mi hi leh ut ahi ve uh a. Ute naute, ei a dingin Israel mi hih kisam vet lo. Pasian tate hih ding a kisam ahi ve. Bang hang, bang hang hiam cih leh, tua Pasian tate pen Pasian Kha Siangtho makaih ahih manin ah, Roma lian 8 a neu 14 pan 16 ah, Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuhte in Pasian tate ahi uh hi. Note in kihtak kikkik nading sila lungsim na ngah kei uh hi. Abba, Pa aw, i cih mah bangin ta suahna lungsim na ngah uh hi. Eite in Pasian tate i hi hi ci-in Kha Siangtho in eite lungsim tawh teci a pangkhawm hi. Tua ahih manin Pasian mite pen Pasian in a makaih ciang a pualam vive, mei tawh, meikhuam tawh ahi zongin makaihna pen a pualam pan hi. Tun ei Pasian tate hi, Jesu Khazih hanga Pasian tate ahi teng pen i sung pan Kha Siangtho in hong makaih hi. Tua Kha Siangtho hangin Pasian pen Abba, Pa aw a ci theite hi hang. Halleluiah! I Pa Pasian minthanna le pahtawinate tang ta hen. I Pa Pasian, Pasian pen Pa a nei hi tak cianga, tua Pa a nei Pasian tate hi zen i hih tak ciang, Pasian mite hi maimai lo hi ve maw pen. Israelte dana, i tazilah mite dana, Pasian mite dinmun hi lo in ah, ei pen Pasian tate taktak hi mawk in ah, tua Pasian tate pen Jesu Khazih tawh ngam luahkhawm dingte hi mawk in, i dinmun pen mi mawkmawk hi lo hi hang ei, ute naute maw. Khat veivei ciang lungkia thanem in ah, om thei in ah, gualzo kisa mel lo ahih kei leh, tangtung kisa mel lo ahih kei leh, lawhcing kisa mel lo khawng om thei hi hang ei. Ahi zong ei pen Pasian tate hi in ah, tua i Pa Pasian in eite a dinga hong sepsaknate, eite a dinga hong vaihawmsaknate, eite lungngai leng zong uh ci ing ei. Pa Pasian, Pa Pasian, Tapa, Kha Siangtho Pasian, hih tawh kisai bel i siapipa in ah hong laklak khen in um ing. Dangka dal thum tawh mate. Phawk tek hang mate. Dangka dal thum tawh hong lak in, hih teng thum pen a kibang hi na, ahi hang hih pen hih hi lo, hih pen hih hi lo, hong cih mate. Tua danin Pa Pasian zong Pasian mah hi. Tapa zong Pasian mah hi. Kha Siangtho zong Pasian mah hi. Ahi zong Pa pen Tapa hi loin, Tapa zong pen Kha Siangtho hi loin, Kha Siangtho zong pen Pa hi lo mate. Ahi zong a thumun ah Pasian ahihna uh a kibang. Hih pen i telsa, i theihsa hi in ah. In, Pa Pasian in bangteng sem hiam cih leh, a bawlsa na khempeuh, mihingte a kipan kitangsap khempeuh, a bawlsa na mihingte a kipan kitangsap khempeuh hong pia, hong sikpa pen Pa Pasian hi. Amen. Jehovah Jireh maw taw. Mi khempeuh tungah deidanna nei lo, hong itna kibang, hong hehpihna zong hong tangsak tek, nitang khatang, huih guahzu pan kipan, guahtui pan kipan i kitangsap khempeuh hong pia Pasian. Bekdom loin a tapa neihsun hong pia pa pen Pa Pasian ahi ve. Bang hangin a tapa neihsun hong pia hiam cih leh, nuntak tawntungna i ngah theih nadingin note, no hanciamna, no thatang tawh, no i diktanna tawh ngah zo lo ding na hih manun ci-in ah, ama a tapa hong pia ngiat in ah, tua a tapa in tungtawn in ah eite nuntak tawntungna i ngah nadingin a tapa hong piak dong a, i kitangsap khempeuh hong sik Pa Pasian hi. Amen. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, vantungah om ka Pa kiangah kei min suangin na nget uh leh na nget khempeuh uh na ngah ding uh hong ci-in ah, Jesu in khatvei beek kei kiangah hong ngen un hong ci ngei lo ahi ve maw. Tua hi ciangin Jesu Tapa Pasian in zong Pa Pasian tungah a kitangsap zia, ahih kei leh a zahtakna, ahih kei leh eite a dingin ah a kitangsap nate i nget theih nadingin ah, ka Pa kiang mah kei min suangin ngen un hong ci ahi ve maw. Hihte i et tak ciang Pa Pasian i kitangsapna le Pa Pasian in eite a ding hong vaihawmsakna, a tapa neihsun hong piak dong a, itna hong lahnate kimu to in ah, Pa Pasian nasepna kimu thei mate. Tua bek tham lo in ah, Pa Pasian mah in a tapa neihsun hong pia bek hi lo, ei ama tate i hih hangin ah, ci le sa tawh omin, hih bang bek tawh i ci le sa tawh bangmah tangtung zo lo ding cih hong thei ahih manin ah, Kha Siangtho zong hong pia beh lai ahi ve. Tua Kha Siangtho mah in i sungah hong omin, tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa hong ci theisak in. Halleluiah. Ute naute, Pasian itna hong theisak bek hi lo, tua Kha Siangtho in ah Pasian mah zong hong itsak thei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hanciam ciam in ah, i hih theih zah in ah Pasian it sawm zel hi hang, hanciam mah hi hang. Ahi zong Pasian ki-it zo tak lo ahi ve maw, i theih zah in ah. Ahi zong tua Kha Siangtho in ah Pasian itna mah hong thei, hong telsak masa in, Jesu itna mah hong theihsak masak khit tak ciang, en zong Pasian pen it zo pan, it thei pan zen hi ve maw. Tua pen Kha Siangtho na hong sepna in ah, tua khempeuh zong Pa kiang pan ah i ngah ahi ve. Hih dan thupha i tezi lah mite na ngah ngei nai lo ve, ute naute. A pualam pan Pasian vangliatna tawh makaihna bek na ngah uh in ah, ei pen Jesu Khazih tungtawnin Pasian pen Kha Siangtho in Pa hong cisak thei in, bek dom lo in tua Kha Siangtho i sungah teng ahih manin ah, Pasian Pa in nei in, tua Pa itna zong mu thei, tel thei bek dom lo, Pa zong a it thei kikte dingin ah Kha Siangtho in hong hi. Tua Kha Siangtho khatvei khut betna pia khawm dih ni, ute naute. Tapa Jesu Khazih leuleu in ah, aman bang sem hiam cih leh, Johan a lian 4 neu 34 ah, Jesu in keimah hong sawlpa deihna hi a, ama nasep ka zawhna in ah ka an nek ahi hi. Gupkhiatna i kisapna le gumpa i kisap Pa in thei ahih manin ah hong sepsak dingin Tapa hong sawl in ah, Tapa in ah a sawlpa Pa Pasian lungkimna a lungkimsak ding zah dongin, a sawlpa i, Pa i sawlna bang khempeuh sem in ah, a zawh siang dong hong sem in, singlamteh tungah a zozo hi ci-in ah gualzawhna hong pulak hi ahi ve maw. Hih kammal bangci na sa uh, a zozo hi cih khawng kigen in, ahih kei leh pawlkhat ten ka zozo hi hong cisak in, ahih kei leh mun khatkhat ah kizozo hi cih dan hong kipulak, kigen maw, tua version tuamtuam in ci-in ah, ken hoih ka sak pen a zozo hi hong cih pen hoih sa ka hi ve. A zo taktak pen Jesu Khazih hi napi in, tua zawhna pen nang le kei hong zosak ahi ve. Amen. Hi ei, khatvei khut betna Topa Jesu pen singlamteh tungah Jesu Khazih in a zozo hi ci-in ah, eite sep, eite hanciamna hi lo napi, tua zawhna khempeuh ei hong tangsak hi zen ahi ve. Halleluiah. Tapa Kha Siangtho nasepna maw tua. Bang teng hong sepsak hiam cih leh, tua Tapa in ah eite sep ding hong kal masa hi lo ahi ve. Eite siangtho ding zong hong ngak masa hi lo. Ama ci le sa tawh mi khempeuh, leitung mi khempeuh mawhna pua in ah, tuiphumpa Johan in ah, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno ci ahi ve maw. Tua ahih man Jesu Khazih in pen leitung mi khempeuh mawhna a puakhia Pasian Tuuno ahi ve. Khat veivei ciang ei biakinn sungah omte in ah, ei teng bek i mawhna Jesu in a puakhia bek a ngaihsun kha thei hi hang ei. A taktakin i kimpam a Suibung, Talan le Kungte lan a Tapidaw ahi lo, Jesu a thei nai lo, Buddhist te maw, Muslim te maw, tuate mawhna, leitung mite mawhna khempeuh zong Jesu in a puakhia hi zen ahi ve, ute naute. Ahi zong maw, a hehpih huaina amau tua thu thei lo ahi cianga ei a theite in i va gen mengmeng ding kisam e. Tua ahih manin ah amau pen leitung mawhna hanga thu a kikhen ding hi loin, tua mawhna a puakhia Jesu a theih loh man uh le a up loh man uh a thukhenna thuak ding hi mawk ahi ve. Ahi zong eite hileh i hamphatna tua Jesu Khazih hong zawhsaksa khempeuh pen ama Kha Siangtho mah in hong telsak, hong theisak in, hong sangsiamsak in, tua tawh a suakta hi ve. Halleluiah. Jesu in ah i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak in ah, hong zawhsak in, a sisan tawh i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak in ah, hih mawhna sawpsiangna tawh kisai genna tampi om in ah, bang hangin ah Jesu in ah mawhna hih dan a hong sawpsiangsak kul hiam? Bang hang hiam cih leh, mawhna, mawhnei hong ci pen a kua hiam cih leh, dawimangpa hi masa lo ei maw? Mawhnei hong ci pen a taktakin Pasian mai-ah eite pen mimawhte na hi mawk i hih ciangah, Pasian mah in mawhnei mite hong cihte hi ve. Tua hi ciangah Jesu sisan i mawhna tawh kisai hong sawpsiang masak pen koi lai pan hiam cih leh, Pa Pasian muhna pan ah hong sawpsiang ahi ve. Jesu sisan hong buak pan kipan, Jesu in i mawhna khempeuh pua singlamteh tungah a sisan hong buak pan kipan, Pa Pasian in hong et tak cianga eite pen mawhnei ah hong mu nawn lo in, a sisan in hong sawpsiang khinta ahih cianga, i mawhna sandup ah a san khempeuh pen vuk bang a hong ngo a hong mu zen ahi ve Pa Pasian. Halleluiah. Tua itna tawh hong et tak ciang, tua Jesu san paih let ah hong et tak ciang, a ithuai mahmah ama tate hong mu ahi ve. Tua masiah pen maw, ei pen mimawhte, dawimangpa tate, mualtan suante. Mualtan cih na thei uh hiam? Thei tek hang mate. Ko lamah naupangte in thei lo ve maw, mualtan cih khawng. Mualtan suante khawng hong kici hi in ah, dawimangpa suan tate hong kici. Tua mawhna tu-in ahih leh Jesu sisan hangin Pasian mai-ah mi siangthote, a midikte, ama tate, ama innkuanpihte hi zen hi ve. Tua tungtawn mah Pasian pen Pa i cih theihna pen, ute naute, khum lua hi ve. Hih ka genna peuh ka gengen, no zong na theihsa uh hi in cin, na theihsa uh ka cih ciang innkuan tekah, kei tapa nih bek nei e maw? Tapa nih bek nei ka hih ciangah, mokhak a yahta cih khawng thei lo ve. Mokha ngei lo. Ahi zong mopi, mo neih a yahta thei e. Ta nih nei ka hih ciangah, ka tate in ah zi hong neih uh tak ciangah mo nih nei in ah, tua mote in ah, kei zong, ka zi ei zong, nu aw, pa aw ci-a hong sap ciang maw, a khum dan pen, i tate in hong it lo hi lo, en zong i tate a it lo hi lo, i tate itna manpha mahmah a, bangci ding hia, innkuan sungah nuam lua maw, tua i tate tawh ki-it khawng. Tua banah ka mote in ah nu aw pa aw hong cih ciang maw, hih sungah khum zungzung in tua a manphat dan pen, Pasian pen Pa aw i cih a, a khum dan ding mah hong telsak hi ei. Hih sungah mo nei khawng om ding mate, mo neite in ah, i mote in ah hong it in ah nu aw pa aw hong cih ciang khum lua hi ven. Tun ka ta upa zawte in ah ta nei in ah kum khat le kha khat pha khin ah kong zin vua. Tua ka tu leuleu ka muh tak ciangah maw, tua itna pen a tuam hong pai leuleu hi. Hi a tu neisate zong om nu cin mate, thei lel nute. I tate itna a om lo hi lo, tua zong khum lua. I mote itna zong khum lua. Ahi hang i tu itna pen a khum dan pen tuam leuleu ve. Tua dan a itna pen a thuapthuap ah om hi mawk ahi ve. Tua sung panin ah eite in ah Pasian pen Pa aw, Abba Pa aw ci-a i sap theih. I Pa tua Pasian in ei pen Ta aw ci-a hong sam kik hi mawk ahi ve. Halleluiah. Israel-te sang i hamphat zawk dan. Tua hi ciang Israel mi hih ding hong kisam lo ve maw. Ephraim suan a mangthangte hih khong kikul se lo ve. Pasian ta hih theihna a ngah hi mawk hi veng. Tua Israel mi hih kisam zenzen lo maw? Pasian ta hih theih nading Jesu Khazih in a sisan luang in ah eite hong tan a, Pasian tate hong hisak in ah, tu-in a sisan in ah i mawhna hong sawp cih pen Pa mai-ah, Pa muhna ah, tua sandup bangah a san pen vuk bang ngosak a sawp siang khin ta ahih ciangah, Pa Pasian in eite mawhna pen hong ciaptehsak nawn lo hi mawk ahi ve. A taktak maw? A beisa hun a i nuntakna, i sep, i bawl, i khelh, i mawhnate khempeuh pen a taktak in ah record a om ahi ve. Kiciamteh sitset ahi ve. Ahi zong Jesu sisan hong buak tak ciangah tua record khempeuh a kisawp siang hi zen hi ve aw. Kiciamteh nawn vet lo hi ven. Tan khat ka kah lai vua, ka khua vua, ka siapa uh tapa tawh tukhawm in ah, ka lawmte nih tawh, kei tawh thum, ko teng li tukhawm. Tua leh ka siapa uh tapa pen zo thawh nuam ka hih uh ciangah bang hih ka hih uh hiam cih leh, zuntha ka pusuak uh ciangah siate tuinak ah va pai in ah ka thum vua ek ta. Ka ciah kik uh ciang ka lawmpa, ko na tuinak vua ek sa. Ka zawh thawh nop man vua. Tua leh bangmah hong kici lo, tua ni kithei nai lo. A zing tak ciangah sangmai ah hong kisam in ko teng thum kigual in ah siapipa in ah pulak kei in ah, maizum zong kithei kei vua, kinaupang lai peuhmah hi inteh ci mah ing. Hia ka tan vua thum vei khawng sa ci in ah tua sang naupang khempeuh paipih in tuinak ah, nahteh lo vo ci, ka thum vua nahteh khat tek lo. Tun no va tek luak vo ci. A kei pen Pasian nasem ding ka hih man maitam thei lo. Ka siatvat samang gilo lo lo ka hi tam. Ken tui sungah ek tha lo in ah, lei lamah tha ka hih ciangah kei pen baih taka kei a pen kiluak thei a. Ka lawmte nih pen tui sung ahih ciangah, hih ciang mah tu ciangah lengleng kei a, ka ca nui zaizai kei uh e. Tun nupi papi khit ahih ciang tua tung peuhmah inn ka ciah ciangin ah, tua tung ka ciah ciang ka lawmpa dam lai leh thum ning ei ci a. Ka katkat ka leh ka lawmpa na dam nawn lo ve. Om nawn lo ahih ciangah thum kul nawn lo ci mai ni. Thum thei nawn lo. Vin ah tua dan a i mawhna record a om khempeuh nangawn pen hong kiphiat siangsak hi mawk ahi ve. Halleluiah. I mawhnate hong phawksak nawn lo hi zen ahi ve. Koi tua Pasian tungah khatvei khutbetna tawh pahtawina pia khawm dih ni, ute naute. Tua ahih manin ah Jesu si tawh i mawhna hong kisawp siang ta in ah, i record sia khempeuh, dawimangpa tawh kisai record i neih khempeuh kiphiat siang khin ta in, mi mawhmaite, mi suaktate, mi siangthote, Pasian mite, Pasian innkuanpihte kisuak ahi ve. Tua panin ah ei pen min thak hong kipia in ah, hih Lai Siangtho ah Isaiah a lian 62, a neu 2 pan 4 sungah hi inteh mate. Min thak tawh nang hong kisam ding hi, cih Lai Siangtho mun om in ah. Min thak tawh kisam cih pen, min thak nei i hih manin ah, tuma in ah min lui nei cihna hi ve maw? Min thak tawh hong kisam. Jesu Khazih Gumpa le Honpa i san pan kipan, Jesu sisan in hong sawp siang khitna i san pan kipan, i up san pan kipan ah, i mawhnate hong kimaisak bek hi lo in, ei pen min thak tawh hong kisam ta in ah, tua min thak hong kisam ma pen min lui neite i hi zen hi ve. I min lui pen den a kong gengen mah bangin ah, dawimangpa tate, mualtan suante cih dan, i min lui tuamtuam. Ahi zong tu-in ah min thak. Min lui tawh kisai ka lungngaih ciangin bang min lui ahi ta maw cih. Ei pau sungah kammal khat hi bek hi napi a kha mahmah kammal khat om e maw? Tua pen bang hiam cih leh mak cih ahi ve. Mak i thei hiam e? Ei sungah mak a tuak khawng i om kha hiam thei lo maw? Ei gam ah bel ei lamah pen Zomite sungah bel mak a tamzaw pen pasal in a zi mak cih dan mate, mak cih pen om thei zaw. America leuleu ah maw, a zite na pasalte uh ma thei mawk e. Poi peuhmah hi ven. Poi mahmah hi. A tungah ki-it kingai in a kiteng uh a kua sawl hi lo kiteng napi in a damdam a, a bangci ding hiam a, leitung nuntak zia zong kikhangto in a kilule pian ci ding hiam aw. Ta bang nih, khat le nih bang a neih khit uh ciangah a zite uh pen zong na hong sem in a, a pasalte sang pil zaw hiam, thei zaw hiam thei lo. A pasalte hong ma mawk in a, pasal it a ngai a kitenpih uh pen hong it lo hi, ka tungah hong gamtat sia hi ci-a zuau phuakphuak in a zawh theih nadinga thukhen zum kitun in tua pana kimau in a kikhen un a, America sang zong Australia poizaw le kilawm lai maw. Hi in tua dan makna om mawk e. Tuni in a hih sungah mak a tuak khawng i om kha hiam thei lo maw. Tuni in i min lui pen makte hi zen hi ve. Eden huan panin a hong kima hi ven. Ahi zong Jesu Khazih sisan hangin a tua makte khempeuh pen tu in a Topa in a hong la kik in, hong sam kik in a. I Isaiah a lian 62 a neu 4 sungah i ciang bang ci hiam cih leh, nang tungah Topa lungkim ta ahih manin a Hephzibah ci-in a min thak hong pia maw. A tenpih dingah a hoih Beulah ci-in a hong kisam, lei hoih gam hoih, tenpih dingah a hoih zi dingin a Pasian in hong la kik ta hi ve. Tuni in hih munah mak khawng i om khak leh lungkia ken. Topa om hi, Topan a tenpih dingin nang pen hong tan zo ta hi. Nang pen hong la kik zo ta hi. Min thak hong pia ta hi. Amen. Beulah, Hephzibah, tenpih dingah kilawm, a ithuai, a hoih ci-in a min thak hong pia in a hong pom kik in a. Amen. Ama mi ama ta hong hisak kik Pasian hi. Amen. Tua ahih manin a i dinmun pen a beisa hunin i min lui pen makte i hi hang, tu in a Pasian tate hi zen hi hang. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawinate tang ta hen. Tua ahih manin Jesu Khazih hangin Pasian tate hi bek dom lo, i sungah tua Kha Siangtho hong teng in a, Kha Siangtho in eite hong makaih den in a, Kha Siangtho nasepna tawh kisai in Roma lian 8 a neu 15na, note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nading uh un hi lo, den a kong simsa mate. Lau kik nading hi lo. Kha Siangtho in Pasian tate hong suaksak hi zaw in, tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Abba Pa aw hong ci theisak, Pasian tate hong hisak khin ta. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho makaih mite pen Pasian tate hi ta hi hang. Tua ahih man Jesu Khazih Kha a nei mite pen Jesu mite hi hi ve. Hun khat lai-in ah, US ah na ka sep lai-in ah, Victory Christian Center a cih-in ah, amau pen tapidaw sang nei-in ah, Lai Siangtho sang zong nei-in, tua lai na sem, mechanical maintenance sem in ah, tua a sangpi khempeuh aircon a votsakna, air condition piakna pen tua laitakin ah cooling tower kicang in ah, cooling tower pen a engine ci ding ah compressor a sat ciangin tui votsak ding ah tua tui teng kipaisak in, compressor pen sa lua ahih ciangin tua pan hong paikhia tuite pen sa, tua pen a vot kik nading ah cooling tower kibawl in, inn that thum zah dong ah, ta inn that thum zah dong ah a sangna kipaitosak in, a tui pen luangkhiasak in, tua pen pangka tawh mu ci-in ah. Ahi zong hun hong kikhel in ah, tuate pawl pen hong khet mi nawn lo ahih ciangin zong lui pian in, tua a building pi le tua system khempeuh phelkhia in ah, ni nih ni thum bang phel kei kai ve ua. Tua pen trailer saupi khat hong pai in, tua crane sangpi ah, a golpi khat tawh kaikhia in, tua trailer tungah nga in ah, mawtaw siate paihna, van siate paihna, siklom paihna paipih in ah, pai ding a paipih in ah. Ko ni nih ni thum bang hamsa taka ka phelkhiat uh ahih ciangin, trailer tung panin ah bangci a lakkhiat tam uh tam maw ci-a ka et ngingei leh, amau hamsa sa vet lo. Sikhup khat nei uh na maw, sikhup bempi khat nei in, tua pen crane tawh kha in sikhup khesuk in, sikhup tawh hup ziau in, likhen a deihna peuh va tun ziau ve. Baihsa peuhmah in. Tua in bang musak hiam cih leh, ni khat ni ciang tu laitakah i ngakngak Jesuh Khazih in a mi siangthote hong lak ciang, tua sikhup in sik a khup mah banga hong hup ding hi mawk ahi ve. Jesuh Khazih kha a nei teng sikhup in hong hup ding e. I mel hoih kei phial zong, i ci a dam kei phial zong maw, i zawngkhal phial zong, i sungah tua kha a om nak leh hong hup ding hi mawk ahi ve. Tua sik tui tawh kisusu, huih tawh kisusu, a kek seu kei zong pen sik in hup thei mawk ahi ve. Cih tak ciang na ut bang gamta in cihna hi lo maw? Kham khawng, ngun khawng bel, nickel cih khawng, aluminium cih a pak sesa khawng bel sik hup in hup khol lo ve. Ama sik standard ci mai ding hiam thei lo maw? Tua kha a neite bek mah Jesuh Khazih kha in hong hup ding hi mawk ahi ve. Tua kha i sungah om ahih manin i Topa hong pai ni ciang ei pen hong hup dingte hi hang. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Kha le a nunung lamah, tua ahih manin eite pen Kha Siangtho makaihna a kisam ngiat. Tua ahih manin Pa in ah, nuntakna hong pia pa, Pa in ah i kitangsap khempeuh thei in ah, gupna i ngah nading a Tapa hong pia in, leitungah gupna i ngah khit ciangin ci le sa tawh kicing zo lo i hih manin ah, eite hong huh dingin Huhpa Kha Siangtho zong hong pia beh lai a. In tua ahih manin ah tua Kha Siangtho makaihna tawh i nuntak tak ciangin, ute naute, Pasian tawntung nuntakna i ngah theih nadingin Pasian i lungkimsak theihna bel a Tapa Jesuh Khazih upna hi maw? Ahi zong leitung i nuntak sungin ah Pasian i lungkimsak theih nading pen Kha Siangtho makaihna zuihna hi. Tua hi kei leh Pasian lungkimsak zo lo ding hi hang ei. Pasian lungkimsak zo kei leng a lei thupha hi zong van thupha zong ngah zo lo ding hang a, mite eng a thapai ding hi mawk hi ve maw? Ahi zongin ah Kha Siangtho hong pian, tua Kha Siangtho in hong makaih in ah, tua Kha Siangtho tawh Pasian phatna le biakpiakna i neih tak ciang kha biakpiakna a cih taktak pen tua hi zaw ahi ve. I pawlpite ah kha sungah biakpiakna nuamsa hangin ah, ko bang Tulsa ah Sani antan thunget pen zingsang nai 10 pan sun nai 1, antan thunget zong hi kei e, an thunget sung an ne lo hi lel maw? Pawlkhat ten thungen pai ding ka hih ciang cia elzen a ne khol e maw? Tua man zong hi inteh, thunget ciang kihat kei e maw? Sei dei diang kei, nai 3 sung bang, tua thulu cih zong om khol lo, biakpiakna nei, kha sungah kamtuam lasa, kha lasa, biakpiakna nei, tha kingah kilawp kei, kidiang, kidiang kei. Tua zong pen a hoih lo ka cihna hi kei. A taktakin kha sungah kalsuan, kha sungah nungta cih pen kha makaihna zui-a kalsuanna hi zaw mawte. Kamtuam tam pau man, kha sungah tam lam man cih hi zaw loin, Kha Siangtho in bangci hong makaih hiam cih tua zuihna pen kha sungah kalsuanna hi zaw in ah. Tua ahih manin kha in ah na hong sep theih nadingin bang kisam hiam cih leh pumpi kisam e. Eden huan sungah Adam le Eva pen dawimangpa hi khanin in ah a khem theih nadingin bang kisam hiam cih leh, tua khanin na tawmin, dawimangpa na tawmin ah pumpi kisam ahih manin gul pumpi hong zang ahi ve maw? Tuni in ah Kha Siangtho na sep theih nadingin ah Pasian minthanna le Jesu Khazih vangliatna a kilat theih nadingin Kha Siangtho hong kisap pen ei teng hi ve. Hih pumpi ahi ve hong sap, hong kisap. Tua hi ciang hih sung panin Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah Pasian minthanna kilang ding a, Jesu min kilamto ding a, Pasian deihna a tangtung ding ahi hi. Tua in ah a taktakin kha biakpiakna hi zaw hi mawte. Tua ahih manin ah tuni in ah ka tawp nading a kong gen nop pen, ute naute, eite pen Pasian mite bek hi loin Pasian tate i hi a, i sungah tua Kha Siangtho in ah Pasian pen Pa hong cisak thei bek dong lo, Pasian ngiat in ei pen tate hong cihte ahih manin, Tu-in ah leitungah i neih lai i nuntakna, tua Kha Siangtho makaihna tawh nungta in hi leng, Pasian minthanna kilang ding a, Jesu min kilamto ding a, Pasian deihna hih leitungah tangtungsakte hi ding hi hang. Tua ahih manin Kha Siangtho makaihna mah tawh kalsuan ding hi hang ci-in ah, tuni-in ah tua teng tawh hanthotna hong pulak ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.